Farklı bir açıdan çekiyorum. Yeşilliği algılamak için. Nefis yeşil. Her yer yeşil ve doğal. Yalnız doğal sinekler de bol. Sinekleri maalesef tabiatın doğal sirkülasyonunda işte ahengi ve dengeyi bozmamak için ilaçlamıyorlar. Onun için bu güzel yeşilliklerde böyle yayılıp eğlenme işleri çok zor. Fena halde takmış durumdayım. Yani bu arada da Ottawa Nehri'ne, yani Arova Nehri'ne çok ciddi kirli su ve şehrin bazı atıkları katılıyor. Dolayısıyla oradan avladıkları balıkları yiyemiyorlar. İşte önce siz bir arıtmayı öğrenin kardeşim. Ondan sonra sineklere sıra gelsin. Şey yapamıyorum. Akıl benden.